Наци библиотекине йӗркелесе янӑранпа 145 ҫул ҫитрӗ. Паян вӑл вулавӑш кӑна мар, кӗнеке упракан патшалӑх шайӗнчи тӗп учреждени те, ӑслӑлӑхпа тӗпчев центрӗ те. Паян наци библиотекинче наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейри 9 регионтан килнӗ вӗрентӳ тата культура тытӑмӗнче ӗҫлекен 150 специалист хутшӑнчӗ. Наци библиотеки Чӑваш Енри тата ун тулашӗнчи чӑвашсемпе ӗҫлекен библиотекӑсен методика центрӗ те шутланать. 2006-2009 ҫулсенче библиотека ҫуртне юсанӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӑл курӑмлӑ улшӑнусем тунӑ. Кунта ҫӗршыври чи пысӑк библиотекӑсемпе, архивсен электрон ҫӑлкуҫӗсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма май пур. Электрон вулав залӗ, тренинг-центр, официаллӑ тӗлпулусем тата пресс-конференцисем ирттермелли пӳлӗмсем пур. Халӑха ӑс-хакӑл енчен аталантарасси вара пӗрремӗш вырӑнта. Пӗлтӗр акӑ Нарспие вулатпӑр пысӑк проект хута кайнӑ. Вӑл пурӗ Раҫҫейри 45 хулана тата вӑтӑра яхӑн ҫӗршыва пӗрлештернӗ. Все домой пошли, а сзади и Сетнер к себе побрел, затаив печаль во взгляде, словно раненый орел. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене мӗн пӗчӗкрен тӑван ҫӗршыва юратма тата ӗҫе хӑнӑхтарма вӗрентмеллине палӑртрӗ. Экономика аталанӑвӗ, политика тӑнӑҫлӑхӗ шӑпах ҫамрӑк ӑру аллинче пулнине каларӗ. Михаил Игнатьев конференцие хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни усӑллӑ пуласса шанатӑп терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ наци библиотекине уяв ячӗпе саламланӑ май чи хастаррисене кӗнеке ӗҫне аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн асӑну медалӗсем парса чысларӗ. Вӑл шутра пирӗн телерадиокомпанин директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Маргарита Гартфельдер та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.